Naset mo na base. Todo na ba to? Todo na Sini, to? sini ka nasan? Putang Putang ina. na ni ka nasan ka? Di pwede wala ka dol. Wala ako potion. Nadamot ni Rat magbigay. Konsi lang dol. Pwede na to. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Metal plus, pwede na to. Kung makulit ka, makulit kayong dalawa, tangin nyo. Pero lumalabas oh. Harutin nyo. Okay, base tayo. Reset na, reset na, reset na mabilisan. Pats Reset nyo. na, reset na, reset na, reset, reset, reset. Reset tayo, dol. Set, base, set, base, set, base, set, base. Tai Chi pa, okay na. Naka yellow tayo. Yellow na, yellow na, yellow na. Pagito tayo, pagito. Kaya push G2. Baba tayong NN. Pa-NN tayo, pa-NN. Baka NN na, pag wala, Jene. Napakabilis ng shaman. Pa-generator, idol. Pa-generator, pa-gene. Eto, dolarapan na. Kalibi ko yan, oh. Tangina mo. Dami. Dami niyan, boss ah. Solid kayo, dol. Okay, sila. Di, Ito. alis ka dyan, tol. Ayan, okay na, naparte na kita. Okay, set tayo base. Accept mo na lang. Sino Set yun? mo na, set mo na. Wala pang Tai Chi, ah. Okay na, okay na, okay na, okay na. Wait lang. Gumalaw nito. Tara, green nga. Follower SG. Follower SG. Patiin tayo, patiin. Sige, patiin tayo. Patiin, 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 patiin. Follower MP. Pag Bakit? Low MP, low MP, low MP, low MP. Naista na, dol. Naista na. Hinatak na, dol. Hinatak na. Counter pa. Ubos pa, ubos pa. Dulo pa. Putang na mo. Wala. Huwag ka isang side para kala tayo ng konti. Okay lang yan. Pakor. Okay lang yan. Base tayo. Bebe, hindi. Tai Chi. Okay na. Tara rin na. Doon lang clashing, doon lang clashing, doon lang clashing. Patiin, patiin, patiin. Spread out kayo mga setter. Basta ako gitna lagi. Spread out kayo, spread out. Patiin na patiin. Yeah. Pag-clear low MP. Character. Ito na, ito na, ito na. Wag skip. Animal. Putang ina, hinatak na isa. Ay, gago, hinatak ulit. Eject. Kaya mo pa, Dol. Gago, Pumalag ka. gumalaw kayo sa King Wu. Hindi naman stun yun eh. Wait, pag na King Wu kayo, nakatayo na lang kayo. Base na, base na, base na. Habol tayo dun, habol tayo dun. Wala ring minus movement Okay speed na, yun. tara mid. Mid, mid, mid. Palawer MP, palawer MP na, palawer MP. Anti-skill lang yun, guys. Galawan yun. TN. PF na pag wala. PF na. Ito, tago. Patiin, patiin. Putang ina mo yung madami pa. May stun lane right side, oh. Okay lang, basta may napatay tayong dalawa, par. Ano na yung achievement na yun? Ba't ito lagi nakakalash natin? Putang ina. Sumasalubong sa atin, eh. Nasa Kaya Epen nga. yun. Nasa Epen yun. Tai Chi. Okay, nag-green ta. Tara, Hindi ko pa-Jene tayo, makita. pa-Jene. Andito. Ayun. Sige, pa-Jene, pa-Jene, pa-Jene. May lumikod na. May lumikod na. Sige, pa-Jene na, pa-Jene na. Clear ba dyan? Click, pa-check nga Epen pag wala, balik na NN, ha? Balik na NN, balik NN, balik NN. Gago, nasa NN rata. Nasa nuk, nasa nuk. Weh. Nasa nuk nga, nasa nuk. Gago ba yan, Tulog ah? ka lang pala, ayup ka. Angat tayo. Sa pasi. Gago sa ano. Asa passive? Wait, Gago wait G1 lang. no, ito, pa-G1, pa-G1, pa-G1. Gago pa ano, dead end. QC to eh. Putang ina mo, QC. Ito na. Stay lang muna dito, stay lang muna dito, stay lang muna dito. Dito lang tayo sa Bobo loob, ni dol. Jel. Dito lang, tapal na, dol, tapal na, tapal na. Naunahan, naunahan. Naunahan, naunahan. Naunahan yung brawler. Skillan, brawler, skillan. Tapal na, tapal. Hatak pa, gar, hatak pa. Sige, Yuri. Kayo. Gago. Diyan na ba si Nika? Wala pa si Nika. Saka na, dol. Okay na. Sit tayo. Gago. Wala. Wala Parang pa ka? wala pa rampa. Image pa, green na. Ay, yellow. Putang ina mo. Ito na, stay muna dito sa loob. Ito may mga cancer dito, dol. Ito muna. Mag-red na sila, mag-red na. Mag-red na, dol. Red na. Skill labas. Panok, dol. Tang, ano mo. Ito na. Ano ko, no? Kaya nagpa-QC. Di, Out. walag na lang kayo dyan. Gago, may irapan tayo sumabay dyan, baliw. Normal yan na nagkakalat tayo. Dami kasi natin eh. Tang ina eh. Daming online, no? 11. Magawa yan, makakarami tayo dyan, boy. Base na. Okay na. Tara, green tayo. Angat tayo yung C5. Pa C5. Angat, dol. Angat. Eto na kami.
Mga nakarid na iba, Porta lang mga yan. nakarid ha. Sige, Dol. Dikit, Dol, dikit, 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 dikit. Balik. Dikit. Atak pa tatlo, Dol, oh. Atak pa, atak pa. Atak pa, atak pa. Stun lahat, Dol. Ubos pa, ubos pa. Next wave pa. Putong inumugar. Okay, base na. Lo mo ungol. Patay tayo sa'yo. Utang ina. Gabol tayo dun, pre, ah. Set mabilisan. Drop box. Drop box. Set. Yellow tayo. Yellow na. Dikit na doon. Pasipay na. Lipid na. Pasipay. Dikit na doon. Dikit. Left side, ah. Left side. Madami left side. Madami may isang sa left side. Na isang left side. Do left side. Palip pa. Pangin na yung left nyo right. The fuck. Base na. Set base tayo, par. Set base. Alam, ikot na lang. G, tangin na. Ilan ba itong armada? Ba't nauunahan tayo niyan? Flashing na C5 ba? Armada nandun na rin. Armada tsaka cancer nandun. Babs ka kaya, Dol. Ina mo? Okay na. Tara, yellow na, Flashing yellow yung C5, na, ang yellow gulo. na. Dito, tara. Presa na lang ako dito, Likuran natin. Walang bypass. Aha. Sugod Go. yung iyak, mano, no. Nakatak ko na iyak. Ay, apat na. Base na. Base tayo. Gain tayo. Tai Chi, Dol. Magi-green tayo. Green na. Akit tayo C5. Sige, malilikaw natin ng armada, Dol. Angat na C5. Sige, angat na C5. Dikit. Hatak left side, Dol, oh. Hatak left side. Hello? Putang ina nyo. Gago, ang tagal umakyat. Angat kayo, oh. Pwede nyo dikitan, eh. Dikitan nyo lang. Puta. Gamitin niyo yung paid time. Lamang kayo Paid doon. time tayo tinatawag. Okay na, pwede sa green to, Dol. Green na. Stay muna. Tara, C5 tayo. Angat na. Gago likod. Putang. Ano mo na, istang ko, Dol. Diyan lang kayo pumalag. Boy, papala ako makaset. Pasit. TS, idol. TS. Magtay chika. Okay na, labas. Pa left side, ha. Putang naman, unahan ako pa. Left side. Skill lang, pre. Skill. Lubos ka ni Bambo. Dibops lahat. Yeah, Tangina nyo. base. Reset. Pantay. Konti na lang, Dol. Konti na lang. Wait lang, dito muna. Okay na, dilaw tayo. Dilaw. Stay muna. Tara, pa C5 na, Dol. Pa C5, push C5. Hanggang baba. Tangina mo, nasa NN pala. Eto na. Nadibig Nice na yan. one. Attack left side, do. Putang ina, par. Yung attack ko, huwag nyo nang atakin. Base na. Yaan nyo na sa killer yung attack ko. Base tayo. Ang ina mo, wala na ako skill. Ang ina mo, skill ka, gago. Kakapatailan nila. Gago, malapit na natin muna yung armado. Yun po, Skadi. Sa tao. Yan, tangina, dumadami tayo. Yung gusto ko sa inyo. Base na. Tai Chi muna. Hello? Tai Chi. Wala ata. Wala pa yung TS. Ay, gago, kakapatay lang. Boy ako. Godlike ko, utang na. Simpleng flex dol, ah. Base muna. Tai Chi ka. Okay na, try green tayo. Lower bypass muna, Dol. Sige, lower bypass muna. Sige, lower SG muna. Paling na likod, Dol. Painin na. Salubong. Naisa ko si Spong. Ang ina mo, yung ilo. Yung hand po. Damage. Yung Archer. Hindi pa nag-play. Hand lang. Nag-wala costume yung Skadi. Na brawler. Yung ba yung brawler ko? Oo, pinahiram ko yun eh. Sinira mo, tas walang costume. Malay ko ba? Karakter nyo yan eh. Okay na, tara green. Lower SG ba? Pagyan eh. Lower SG nga, check lower SG. Pag wala, pasok mo na tayo mid, ah. Sa NN. NN ba? Likod na. I mean NR. Doon pa rin kamo clashing. Painin na. Mid ata. Puta na buulaan tayo, magkaman ka, Jer. Clear naman Saan tayo? Pagyan na. Pamid na lang. Mid. Left side. Ito, sa left. Nakatalikod na tayo. Flashing. Nakapa kami. Sige, awat ko. Sagad pa. Dulo pa. Baba pa. Makakaista na na-stun yata. Na-stun, Dol. Left. Uy, gago na ito. Uy. Gago. Hindi na, wala tayong wave eh.
Huwag kayong mag-ata-ata, puta na, ako na nang bahala. Ihula kayo eh. Tingnan nyo. Sino? Sa discard base sa na. notice ah. Okay na, Putik tag kayo. tayo. Ang aga nyo din. Green na, pasok na mid. Ito, malikot na natin ha. Dikit, dol, dikit na. Ubos. Fuck, may shorty pa. Putang bigla, sa pa kami par. Umalag lang kayo dyan. I-asta, magpanggap kang Phoenix. Base na, base. Base. Lapit na, dol. Set muna. Hintayan. Okay na, tara portal mid tayo. Portal mid muna, okay na, painin tayo. Painin, idol, painin. Eto, nakatalikod lahat ha. Na-ista na lahat, par. Sagad pa. Let's say next time yung RJ Holby. Talaga lang. Dali, na-ista ko yung harapan. Tahad lang yun. Ano kasi, paid time kasi. Pagpasok. Nakareso lang ata. Galing green. Full box eh. Okay na. Tara green na. Hindi gamit tayo paid time, dol. Dikit tayo. Paenar muna. Paenar. Dikit NR. Okay na, tara baba na. Baba na inin. Na-stand no. Hatak na, dol. Hatak na. Ubos. Galing pa mid. Ito, dol. May hatak. Uy. Ubos pa. Putang. Ano mo, may elements na. Base na tayo. Nakakadeds ko lang. Ay, tangina, dami na pala doon. Sa green. Ano meron? Dami dito. Flashing doon lahat. Base na. Wait lang, wala pa akong set eh. MH. Okay na, green na. Doon lang, dol. Ito lang, dikitan nyo. Pa-NR, nasa NR yung iba. Dikit. Paling na likod. Yung prop na isa na. Tuhatak ko si Vicio. Yung iyak. Okay na, may Jenny ha. Naunahan, Jenny. Nice one, Yori. Putang ina. Base idol. Utang ina nun. Yung GGWP, PT mo. Kasi Pabling. Yun, tangina, dumadami yung mga animal. Sa pa daw. Di na, dol, kinancel mo eh. Pili ka, dol ah. Base na. Okay na, tara mid tayo. Mid din. Hydro na lang. Dikitan natin to, cancer, dol. Pwede sa palag to, dol, cancer. Cancer, naunahan. Napigilan niya, no? Meron pa sa likod. Ang ina mo, nadibig sa Palag na lang. Okay, base tayo. Okay, dumadami na tayo pa rin. Makakapalag na tayo. Set base. Okay na, green tayo. Pag green na, pa Jenny tayo, Ay, pasok malamid. Pasok mid, pa DB, hydro lane. Left side. Ito, salubong dol, Ratstar. Sige, salubong. Tano, huwag kayong matakot sa Ratstar. Dumikit kayo. natak dito. Kaya bumaba. Gago. Tangina, natak mo lahat. Inista na lahat. Tangina. Pabling. Sorry, Lods. Huwag niyo takbuhan niyo, Rockstar. Tataran tayo ah. Gebis na. Sige, okay lang yun, dol. Pagsubok yan. Ever give up. Pagsubok, okay na, green na. Green na, pasok na mid, dol. Pasok mid, right side. Right. Likod. Sige, right side muna ito. Baba po. Burst, baba, dol. Taka na, meron sa likod. Sa likod, ito na, elements. Pinagsama mo na. Si Elements siya, Elements. Yeah, base na. Pag mga isa lang, dol, ayaan nyo na lang. Counterin nyo na lang. Buhatin nyo na lang, huwag nyo na report. Pag madami, yun. Putang na. Pag kasi ni-report nyo, mawawalan tayo ng harap. GG. Jer? Bawas altab. Hello? Hindi, ayun na. Okay na. Wait lang. Tara, green na. Okay, daw nag-altab. Mongoloid. Pasok tayo mid. May report Mid, kasi. ito lang. Dikit. Nasa left side ako. Naistang ko left side. Hatak mo left side, dol. Hatak ma. Sa galang, ha? patulo. Pero paligid pa. Meron pa. Likod pa. Likod. Galing yun. Sumunod sa atin. Yeah, base na. Parang burat. Diyan na. Hindi Nasa makabaril. portalan naman natin eh. Walang problema sa portalan natin yun. Okay na. Wala pa image. Wala pa set. Ramp. MH, okay na. Mid tayo. Mid.
Ay, Painin na, Dol. Painin na, painin mo na. Painin. Nakatalikod, oh. Mga left side right muna, left right muna, mga left right muna, mga left right. Na-counter pa ata. Ina nitong Unreal. Base na, idol. Okay, reset. bebe, hindi. Diyan lang clashing. Okay na. Tara, green na. Green na. natin. Pasok na mid, Dol. Oh. Pajene lang. Pajene Doon pa rin flash. Likod. Pajene muna, Pajene. Ito na, nasa harapan mo. Ipit. Di ko alam saan ako maparil. Putang ina. Yung camera ko nakagitna na lang. Likod. Bobo, isang guild yun, mas malapit yun. Isang likod lang, Tol. Putang ano, kalmo sa bungol. Base na. BA, Dol. BA, Berserk Aura. Okay na mid tayo. Mid na lang. Ito, hydro lane muna. Angat tayo ng left side, patanawin hook. Angat. Ito na, Dol, na-stun, Dol. Putay, nawakan na, Dol. Armada, sagad. Meron pa. Diyan na. Guild yan. Elements. Actually, elements. Base na. Elements. Base tayo. Dali. Kaya natin nabulan yun, Dol. Taisi. Okay na, green. Pasok kami agad, Dol. Pasok kami. Nasa Jenny, Dol. Left side. Left side na isang left side, Dol. Hatak left side, ah. Push pa left side. Ako counter ng likod. Clear likod. Sige, pa Jenny kayo. Push pa. Paling naman likod, Dol. Paling likod. Pa Jenny. Naunahan niya, pre. Painin. Likod. Itong nag-hydro pa kayo, par. Kalaban pala kayo dun. Base na. Sige, kung na lang. Okay lang yan, mapito naman tayo eh. Magulat tayo, pang-walo tayo. Base na, okay na. Tara, mid. FN tayo pa, FN. Ito doon nakatalikod, ha. Right side muna, Dol. Pinakadulong right side. Atak na lahat, Dol. Atak lahat. Hanggang Jenny. Ako tatapon ng likod. Push na Jenny. Push pa Jenny. Ito pa Jenny. Left side. Element. Base na. Hindi basta nakakadami, Dol. Base tayo. Set base. Wala pa yung dalawa. Okay, napaset nga ulit na yan. Tara, green na. Green Jenny. Pag mag-mid ako, magalit ka. Green Jenny. Ito, Unreal, Dol. Nakatalikod, Dol. Unreal, left side. Ay, tanga na si Hidi yung flash. Tanga na, sige. Ako counter ng likod para. Na-counter ng likod. Sagad na kayo. Sumagad. Ubos par. Tanga na mo. Ubos agad pa hanggang FN pa. Sige par. Sagasa na to. Okay na. Putang na likod par. Ina, sa likod. Base na. Tulong na. Cancer yan eh. Kalma. Sa element, sa likod. Kalma. Base. Okay na, tara mid tayo. Mid Putang lane, ina ko talaga. na. Taka na kasi duli marot ka eh. Dito muna, dulo muna. Okay na, pa Jenny. Push Jenny. Sagad pa, left side, right side ng hatak ka. Push. Sige na, push pa. Puta, inubo. Nag-choke. Ayun na par, kaya pa, na-stun pa. Cancer. Ano nangyari? Base Hindi kayo mag-scout. Sama na kayo. Basta wave lang. Tulak lang. Sagasa lang. Base na. Wala pa isang skade, ha. Nangyari sa idol? Na-stress ka na sa buhay. Okay na, green na. Green Jenny, ha. Ito pa, Jenny. Stay mo na nga dito. Stay mo na saglit. Lumalabas yung elements. O, makipag-abutan doon. Abutan. Ah, utang, alam mo par. Yung C. Easy. Tang, hindi ko nagsasabi. Meron ko sa likod nyo, Gar. Eba, naka-eba yun, yung easy. Walang nakauna. Yung brawler. Gaw pa mama eh. Clashing sa may harap ng green natin, miss. Doon sa pinag-clash. Okay na, green na. Tapos lower bypass muna. Lower bypass. Agad muna lower bypass. Harap na sa roadside, pre. Roadside na. Na-ista na yan, oh. Puta ka na yung cancer. Kaya pa. Talaga ako bibigyan. Ako to. Na-skip Ang ina mo, miss lahat. Kay special. Yung isang sordi. Special child. Miss lahat ang puta. Set mabilisan.
Pwede sa walk trip to, tara ba tayo bakal? Bakal na lang, bakal na lang, bakal na lang. PS. Eto na kami. Eto na kami. Thank you. Stun. Ito pa. Takot. Dito sa ano. Burst agad. Nahatak po. Oh, nice one. Pero yung easy. Yung easy, putang na, parang kinukupal tayo ng easy. Walang tumatama sa kanya. Yung flash strike ko kasi, hindi ko nababato sa kanya yung flash strike ko eh. Hindi ko siya ma-stun eh. Lit mo, Dol. Wala nga, Dol. Hindi ko nga siya mahahabol. O ba? Okay na, taka pa green na. Green. Taka lower SG. Lower SG do, lower SG. Push. Push do left side. Eto, ako mag-right Dol. Ako nasa right Dol. Ako nasa right. Right naman. Help. Right. Nice one, Ron. Butak na Ron. Geno na naman ako, Ron. Ayos. Bis tayo. Par, number 6 na tayo. Buhay po. Okay nang ina. Congrats. Rockstar tsaka Elements clashing sa dyan sa baba ng bakal. Copy, Roger. Okay na. Tara mid tayo. Okay na. Lower SG Dol, likod. Mid, lower SG. Sige pa, lower SG Dol. Pwede sa dikit. Dikit sa Sabay, cancer. Dikit sa cancer. May kasabay. Na-stack ko si Hadlang ha. Gago. Si Kansi rin natak ko. Putang ina nyo. Dami par. Please na. Ayos. Ano mas mataas skill ng armada? Mali ito, Dol. Lungkot niyan. Nabutan natin yun. Sige, bis na muna. Pa-set. Didikitan talaga nila tayo eh, no? Tangin ito mga to. Okay na, mid na. Lower SG. Labas, Dol. Left side muna. Lumabas ng left side. Yung Yumi. Labas ng left side muna. Diretso. Skill naman kayo, palabas. Skill. Hindi natakbo lang kayo. Walang ya. Para naman kayong chuplets niyan. Base na. Reset tayo. Okay na. Tara, green tayo. Pasok tayo, mid. Dito lang ka. Dito muna. Stay muna dito. Kalaban ng Unreal ha. Okay, stay lang dito. Palagan natin yung Unreal. Stay down, sa di Unreal. takbo. Nice din. Ito, nice. Naunahan ko yung center nilo. Pwede sa push. Ubos natin to pare. Oh. Tang inang yan. Okay na, reset mabilis. Uy, may bagong baba. Reset na. Reson. Reso. Set. Okay na, set mabilisan. Okay na, pasok tayo mid. Pasok na mid. Lower SG ba? Lower SG na. Oo. Tara pa lower SG. Push. Si Rory. Push. Eto na. Instant. Tagad pa. Pwede sa mid. Hatak sa mid, Dol. Hatak na yung sa mid, Dol. Burst nyo na lang. I-burst nyo na lang. Yung FF po. Sumagad kayo. Ubusin nyo. Yung FF. Mga reso. Out na. Mga reso. 6 na yun. Kumawala ka, Crush. Tapos skill mo. Update. Ala! Okay na ba kayo? Buhay pa yan. Update sa inyo, Dol. Salita kayo. Patay kami. Bis tayo. Si Crush. Ay na, putang na. Kinancel yung skill. Yes, Dol. Wait lang. Wala pa si problem. Paraset nga ako niyan. Okay na. Takababa tayo. Lakad. Eto na. Par, left side muna. Ito, baba, pre, miskill kayo. Ako to, 15 piraso. Sige, busin nyo, par. Tangina, may brawler sa babay. Nice one, nice counter. Silence Buhay ako. pa nga. Ang damage talaga. Kakaburat. Ay, impostor o doon naglalaro. Putang na nyo. Base na. Ano yung posto ko? Sila TJ. MH pa. Si Bebe Labs. MH pa. Okay na, mid tayo. Lower SG. Likod. Eto, Dol, malilikaran natin ha. Labas ng left side. Na-stun na left side, Dol. Hatak na left side lahat. Lumabas kayo ng left side. Sagad pa. Dulo pa. Dito pa. Puta, Unreal pa. Hindi, nakaubos tayo dun. Base na. Ayop ka talaga, Doy. Base. Okay na, pang-anim na gar. Base. Tai Chi. Okay na, red tayo. Red doll. Sige, lakad tayo. Dito sa ano? Passage ba to? Putang ina ng pangalan. Tayo na, putang ina mo, nandito sila pala. Nagulat ako. Putang ina nyo. Ano ko ng bis. Matras, Dol. Gulat ako. Damay kami sa likod. Hindi ako namatras. Naunahan lang talaga ako. Classic sila dun ha. Dun sa red natin mismo ha.
MH pa. MH. MH. Red na. Doon lang, sa may Oo. daanan doon. Sa may daanan, sa may daanan, sa may daanan na yun. Sa Highway 54. Sige, diretso dol. Nauna kayo, mabagal ako eh. Umangat kayo, umangat ng lower SG. Angat. TN ata. Update dyan, nandiyan ba? Wala. Diba? Wala. Andun. Ready in, patiin, dol, patiin. Ito na. Naunahan na yun. Sisira. Ang lalayo na. Putang ina. Dami yan. Nakakatagasa natin eh. Ayun na, kaklase sila dun. At least sumubok. Siyempre, talaga, dol. Okay na. MHBA, baba na tayo. Baba. Klaseng niya sila, D-Defense ha, possible. D-Defense. Ito lang, dito lang sa harap, dol. Naistan yung ispong. Hinatak lahat, Gar. Utang na, hinatak sila hadlang. Okay na, pwede sa baba to, par. Pwede na sa baba. Hatak lahat. Busi mo. Na-counter pa. Yung mama mo. MC. Para kang burat. Ay. You know, may gumagawa ng pangarap. Sige, Ron. Ron. Putang, ano pa, umuwi ng base. Wait lang, hintayin natin si Ron ha. Wala ka ng costume, naglalakad na lang talaga. Dito lang muna, wait lang. May underscore oh. Tamang sunod siya oh. Para tanga. Lower SG. Ito, N na lang. Nakatalikod lahat para. Sa right side, na-stun lahat ng right side, hinatak lahat, inubos lahat. Cancel likod niya. Sagad pa. Si Ging. Stun lahat, pre. Stun lahat. Si MJ. Fuck. Good run, par. Si Easy, tangina, walang tumatama sa kanya, par. Gago ka. Ano yun? Base. Ina mo. Damay civilian. Baseline. Set. BA. DA. Mid na. Mid-defen. Epen. Pajene tayo. Yeah, push, idol. Andito lang yan, nag-aaway ah. Eto na. Wala pa. Eto, angat. Pa-enar. Na-stun, hinatak. Puta, ubos na to, par. Promise. Galing naman mid. Kayo, par. Takot. Dito sa akin oh. Kaya pa. Nice one. Kaya pa, ubos pa. Tangina si Ron, hindi tumatama, par. Hindi na bilang ako cancer oh. Tangina. Sabay takbo ang puta. Pag Lemures, iniwan ako. Tangina. Hindi pa na lang ako pinatay. Parang Respond na ako. Base na. Okay na. Tag-green na. literal na Hindi cancer. na, inner side. Dikit na, pwede na sa dikit. Stun lahat, par. Na-stun lahat. Pumulag kayo dyan, baside. Pumalag kayo ng baside. Ako to. Pumalag kayo dyan, palag lang. Try mo ay. May element. Kaya. Fucker. Doon pa rin clashing dyan. Pwede saan. Kasi to. Okay, wala pa. Boy, wala. Okay na, green na ulit. Baside lang muna tayo. Baside. Eto na, pwede na sa dikit. Na-stun na sila kidlat. Nice one. Si Easy. Puta, meron lower SG. Naunahan. Puta, gago, hindi tumama. Para ano yun? Putang ina mo. Tumama yung skill, hindi tumama. Gulo ah. Base na. Set, mabilisan. Okay na. MH, BA, green. Lower bypass muna tayo doon. Lower bypass. Pa roadside. Lower bypass, roadside. Pwede na sa roadside, doll. Paling na pa na. Gina-stun niya cancer. Kaya pa? Yung Taurus. Sinata ko yung Taurus. Siad lang. Putang ina mo, balakid. Sagad pa, NN pa. Likod pa. Easy. Nice one. Reset mabilisan pa NN na. Push NN pa. Eto na, doll. Na-stun lahat, par. Na-stun lahat ako. Hatak lang tanganan. Nice one, Asta. Putang ina mo, Asta. Sige pa. Hanatak ko yung par. Ako bahala sa inyo. Tangina. Sagad pa hanggang NN. Ito po. Hatak lahat, par. Putang ina pa. Ito. Mag-green kayo. Naunahan niya, no? Tangina ako pa to. Mag-suicide na kayo dyan, Dol. Ay, magandang command. Pag tayo dyan, madedali kayo. Mulag kayo. Ayun, base tayo, base. Hayop. Set base. Set base. Okay na, pwede sa mid lane to, idol. Mid lane tapos NN.
May dagdag, sundan yan. Enen tayo, enen. Dito na siya madami. Paenen. Eto na, nakatalikod na. Nakatalikod. Na-stun lahat. Inatak lahat. Pre, lumabas na left side. In-stun tayo pa. Kaya, na-stun. Na-stun na kalaban. Nice one, Rory. Napakaganda na ginawa mo dun. Base tayo. Pabilisan lang mag-base to, par. Ano ba? Only base to eh. Okay na, pwede na sa green ha. Tapos baside mo na. Taka na mo, lower SG. Pabay pa sata. Lower SG. Lower ang SG. Unahan. Inatak. Ubus pa pre, ubus pa. Ina mo. Parang masyado mabilis yung AS ka. Ay. Base. Sayang, di ko nabaril yung hatak ni ate. Hay. Hunter ako eh. Tangin. Okay na dol mid tayo, tapos lower SG ah. Lower SG na, wag yung ano yan. Lower SG. Hydrogen ah. Hydrogen ah. Dol, nakatalikod na, putang ina para. Sige, push. Push pare. Push. No, nakapag-skill Sabi pa ko rin push. cancer. Nice one, nice counter. Atak ko na lahat par. Paborito. Lang. Atak ko lang. 1 kill per run, putang inang laro to. Tang-tang. Baseline. Napantay key, green tayo idol. Green pa, tapos lower SG tayo. Kalat, spread out dol, spread out, hanggang lower SG, nakatalikod pre, nakatalikod, na-stun yung brawler. Si Info, nice one, na-counter, deads na. Tapa lang pre, na-counter pa, hatak pa, nai-stun pa, si Kukiko. Hatak pa, patay mo, Yuri. Pwede pa sa push? Tara. Dito sa taas may nag-aaway oh. Awatin mo to. Green na, green. Okay na? Tara base nga tayo. Uwi na lang ako para. Uwi ako. Sorry, ang hina nyo kasi namamatay kayo. Set. Okay na, tara portal mid tayo. Portal mid, lower SG to. Lower SG. Para isa na lang. Lower SG. Pabas yung... Si Rezo nga, pareso nga yan. Galing ko, counter ko. Takin na par, ang dami niyan par. Kahit counterin mo yung lahat eh. DB ko na lang sila. Okay, base Buhay ako eh. Oh, DB, gago. Habol tayo dun par, habol tayo dun. Base mabilisan. Napatay ko lang. Pantay ako dyan. Base mabilisan. Ano na to? Elements na to? Set lang muna. Para set niyan, okay na, green tayo doon. Huwag maglakad dyan, mag-green elements na yun eh. Okay na, para lower SG na, clashing na sila doon pare. Push. Ako haka ng bakal side ha. Pa lower SG, sige push. Left side, putang pansinin niyo yan, dol. Ay na, thank you sa hatak. Sige ako titingin ng likod para mag-forward lang kayo. Mag-forward lang. Natapalan yung mid. Meron na sa likod par. Ang ina mo, may bobong nasa likod. May nonchalant. Fucker! Ay. Wait lang, bibilang box. Makunat kayo sa box eh. Base na eyeball. Sige, set mabilisan. Pwede tayo bumaba ng bakal ha. Bakal. Sige, baba. Kalat dyan, dol. Hanggang lower SG. Kalat. Eto na kami. Hanggang lower SG. Putang ano, Geno, por. Geno ng mundo po. Ang ina. Hanggang likod. Kabilang mundo. Nabot. Panis pala kayo sa fixed target nun eh. Maganda yung kanya. Maganda yan. Medyo tagilid yung kay Ninong. Okay na. MH doll. Yeah, green. Dito lang sa harap ah. Dito lang sa side na to. Stay muna kayo sa side ng green natin. Stay lang sa green natin. Tsaka pumalag doll. Pwede sa palag. Baka makauna ka hydrogen. Tangin na mo, bata ka pa. Baside naman. Madami doll ah. Eto, na-stun ko dalawa to sa baside. Naka-eva doll. Naka-eva yan. Bus na. Painin tayo. Push. Reset, mabilisan. Okay na. Ayan, nababa. Ang ina mo, di ko nakita. Counter pa ata. Isang peraso. Base. Oo nga talaga. Okay na, tara, green na. Dito lang ha. Genocide na tol, pwede sa genocide. Dito takbuhan, tangina, inner side na lang. Animal. Gago, ayun na, nabalik na. Inner side. Si Gomenasay, pastilan. Tayo pa yung nalikodan. Gago. Tumakbo sila. Bumalik, nag-fake back lang. Okay, base na.
Alam nila didikitan sila eh. Base. Wait lang, wala pa isang Skadi. Okay na, wait lang. Mid tayo. Mid FN, pa FN. Labas dol, hanggang generator. Push pa Gene. Push. Eto na kami. Left side Naka-start, ina mo, hindi tumama skill. Yan, push na kayo pre ngayon. Para sa tiyak mabilisan. Patis ako. Pioneer tayo. Na-stun yung special Sagad sa taas latak na lahat Tangina, ito mga animal eh. O set mabilisan na. Reso. Yung nasa base. Diyan lang kayo sa base. Set lang dito, tara baba. Ay, nanangat. Tapal. Naunahan ko yan eh. Naunahan yan Wala naunahan. Kaya pa. Nice one. Tangina, busatin pre. Base na. Ina mo rin. Set base. Hintayin. Ramp, Aset. EA, MH, EA. Wait lang, wala pa FPS, kakapatay lang eh. Kita di rin. Ako na dol. Set, okay na. Yeah, Tayo, dilaw tayo MH dol. Okay na. Dilaw G2. Ito, pwede sa dikit to dol. Pwede sa dikit sa Unreal. May kalaban Unreal. Naunahan. Burst agad. Naunahan mga setter. Naunahan ako. Si BC. Toko na, di pa pala nabatay si BC. Busy Hindi pa ka. na burst. Burst na. Busy siya. Busy. Habol. Parampo. Yellow na ulit. Nook side lang. Pasok, tas left side. Pasok pa left side. Dulo left side. Sikidlat. Naista na sikidlat. Putang ina mo, set. Set nga, literal. Ano ba nakukuna sa kills? Bakit? Base 11 lamang. Ay, unti lang pala. Di makakabot yun. Hintayin. Nag-yellow sila. Wait lang. Tara green ta. Green, angat tayo ng C5. Angat. Flashing yan dyan Ito. Nakatalikod. Sirat. Nakatalikod, par. Pwede sa push. Sagad hanggang PLDT. Hanggang PLDT. Ano si Susi? Si Miyuki Solid ka naman. Ubos. PLDT pa para PLDT. Naista na lahat dito para PLDT. Sa kami. Hello? Well, ubos na sa akin Ako to Sige. Busin Busin mo lang. Base na. Ang ina nun, papalapit pa lang ako 3 skill agad tumama. Ayos, solid. Set base idol. Set base, mabilisan. Tai Chi, okay na. Tara, yellow na. Dito lang harapan lang pwede na sa dikit to. Tara, pasok tayo dun sa Enok. Sanuk. Burst. Hanggang sagad pa, padeden ng push, padeden. Mautin! Paling na likod. Paling likod. Yad lang, nag-miss. Ayan. Tinakot. Cancer na yan, nandyan. Hindi ako makabaril dyan. Tangina, pangit. Base. Dyan yung clashing Kaya nga, ang pangit ka ako ng clashing. Base. Okay na. Tara, yellow na ulit. Pasok na nuke. Sige, pasok na nuke. Taka, hindi kayo mamatay dyan. Pumasok kayo nuke. Pumasok kayo left side Eto na. Naista na lahat. Natak na lahat. Ubus pa. Dulo pa. Naista ko yung July double kill. Si special. Deads. Base ta. Ay, tangina, tinignan ako. Kakapatay ko lang, Jer. 3 seconds. 2. Lang, wala pa yung saman din Ayan. Isa mo na. Set. Magi-green tayo. Green, tas NR tayo. NR. Angat. Pasok nok. Pa left side Si Burp. Ay. Pumusing kay Burp. Si Zenon. Ina mo. Nagtutulak tayo ng Archer. Putang na mo. Yan yung palag na lang dyan. Yung base na. Jer, pwede mag-green, Jer. Dito sila sa C5 clashing. Unreal tsaka ano. Kung may bobs kami, pwede naman. Mid.
Putang ina, ba't nasa mid kasi? Ako, napaportal ako, Tara, ipapatay tara, na tara. ko. Dashing C5. Pa C5. Ay, ano na yan? Rockstar na yan, ha? Naubos Eh, sila pwede, doon, eh. pwede sa palagtudol. Tangan lang yan. Tumata ako, tinatak na lahat yan, oh. Naka-stun na yan, par. Naka-stun na yan si Dudley. Angat pa, pre, angat pa. Nice one. Kaya pa, meron pa, par. Angat pa, sige, push lang. Push pa sa taas. Kalat pa, pre, kalat pa. Palag. Dead base, ha. Gamit tayo ng invul, ha. Pasok na yung C5. Base na. Unreal pa lang to. C5, Unreal lang. Base, okay na. Kasi- Yellow na. Yellow mo na, stay mo na yellow. Stay mo na saglit, okay na. Stay mo na. Tara, push na tayo. Bumiyay nga. Ito, Dol, cut sabi ni Direk. Nuk. Ang sad lang. Ahad lang yung kabuhay mo. Dead end. Asa ka pupunta, Dol? Yung ad lang, pinat kami. Galing QC. Ingat din tayo. Sabi. Yeah, base tayo. Kasi tayo. Hintayin. Goy kami. Jet. Tara, green na. Tila mo na, ay, gago. Tangina mo, ba't nag-green ako? Yellow pala, Dol. Palagan natin to. Nasa dulo sila. Naistan ko na. Natak na, Dol. Natak na. Meron pa, cancer pa. Wala akong box. Tang ina mo. Help! The fuck? Saan mo yan? Papatay natin dyan. Putang ina dyan. Puy. Base na, race na. Ano? Reset. Gago to. Una ako to. Nasaan ba kayong dalawa? Nasa green. Tara, yellow Wala. nga. Yellow na. Tumakbo ka ng yellow. Sige lang. C5 ako. Nasa yellow kami pumalag pre. Kahit walang buffs. Pumalag. Palag, palag. Tinalo ko nun. Taka na, nagagala yung dalawang animal. Ano, Saka gusto. nag-green kami, sumunod kami sa'yo. Okay, base na. Busi armada na to nandito. Diyan mo, di kayo lumusod dol. Alam nyo patay kami. Base. Aiki. Okay na, tara yellow na. Ubus ko pa pre. Ubus. Tang ina. Ay, tang. Welcome nyo elements. I-welcome nyo elements. Ubus ko. Ay, stand si Kidlat. Di ako tumatama. Putang ina mo. Grabe ka naman mag-brawler, Dol. Gagamitan mo ng kayamanan. Tan lahat eh. Base na, wala pa set. Hintayin. Okay na, tara yellow na, yellow. Eto, Dol, dikit. Nasa pinakadulo nga, pinakadulo, madami sa pinakadulo. Na-stun. Yung shaman. Nagsasapak ako, ayun na par, meron pa, ratstar pa. Ratstar. Na-counter pa ata. Nice one, dulo pa. Ay! Ebe, hindi. Oo, bra. Please. Ebe, hindi. Oo, bra. Ang inang yan. Ako tumatank na itong putang ng proseke na to. Tangay na si Mirpur. Okay na. Admit na lang. Yellow tayo. Tado, labas na, panuklear. Ito, QC. Dikit, left side ako, nasa left side ako. Nasa left side, na-stun lahat, parang na-stun lahat, left side, sagad pa, dulo. Di eh. Dulo. Pinisigila niya ata kami ni Info eh. Di naman eh. Ha? Ako mo kami eh. Base Sapa, gago, sapa, 30 dyan, seconds, sapa. 30 seconds, Abot 30 yan. seconds, 30 seconds. May kasama na malupit. IGO, tara, yellow na. Puta, freestyle na to, Dol. Nasa C5, Dol. Nasa C5. Nasa kanan ako, Oh, bobo. No, tungin mo naman, Dol. Nice one, Yuri. Gago, silence ako. Oh, DB. DB na yan. Palag pa. Tangina mo. Yoko na. Ay. GG's. Bukas. Gago, wala pala bukas.